Tervist, jalgpallirahvas, tervist, saali jalgpallifännid. Olete sattunud siis saali jalgpalli, kes ootab kohtuniku Vile ja Vile on antud, mäng on alanud. Saku Sporting, Tallinna FC Karabakh seisuks 0-0. Seda poissi ma tunnen, nii et temaga mul probleeme ei teki. Aga nüüd vahelt lõige, vaatame, kas Valkjainen lahendab ära ja Valkjainen lahendab selle ära. Ja ütleme nii, et see käis kiiresti, aga nüüd ma pean käbega oma tabelisse kirjutama. Saku Sporting lõi oma esimese ja 19-06 ja Liivamäe nüüd Tallinna võimalus tuleb. Šustovi käest pall lööb ja Maarjo tõrje ja lööki käest pall. Ja oi, Denitski, milline tõrje. Kohtunik laseb mängul jätkuda. Oi, lait. Oi. Aeg jookseb. Tšipitakse. Ja siit Skamnitski lööb ja rikošetiga läheb Valkjaineni peale, aga selline oli siis väike pausike saali jalgpalli toondise kohta. Ja nüüd sama aeg, kui ma olen seda informatsiooni rääkinud. Nii ja ütleme, jaa, on olemas väike põnevus siia mängu, mille teeb Kirill Šustov. Mängitud on 14. Mängida Saku, nagu näete, siis Ahto pisut lihtsalt jooksis vastu mängijate Tallinnal. Jaa, näete, Tallinn tahab rohkem seda võitu. Number 99, Skrinik lahendab selle ära. Ja teine pooleg näitab seda, et Saku peab midagi 1-2 kaotuse olukorras Saku Sporting. Ja ei meeldi tõsta lukku rohkem lahti. On vaja lööki ja oi. Millise töö teeb ära. Skrinik tõuseb hooga. Ja oi, Skamnitski. Jaa! Nii kerge see oli. Saku Sporting ja värava lööjaks on Karli Mööl. Avaneb keskelt ja sealt tulevad Rauno nüüd oma viimased 5 sekundit jooksmas. Kas siit tuleb 1 ja milline Türja Maarjo tuli siia lõppu, aga aitäh vaatamast. Oli tore teiega. Mänguks on Saku Sporting versus Tallinna Karabakh seisuks